Pamiarsa, kasus terkonfirmasi positif COVID-19 ring Kabupaten Buleleng sayan nincap ring rahinane dibi. Maweweh 41 kasus terkonfirmasi COVID-19, anutin hasil tracing kasus sedurungnyane. Punika taler adiri pasien isolasi mandiri ring Kecamatan Seririt Padem. Antuin data sane kamedalang olih gugus tugas percepatan penanganan COVID-19, wenten 41 kasus terkonfirmasi positif, daweg tanggal 1 September sane lintang. Kasus pinih akeh kapolihang ring Kecamatan Buleleng, antuk 22 kasus arahina, Kecamatan Sawan pitung kasus, Kecamatan Sukasada miwah Kubutambahan soang-soang empat kasus, Tejakula kalih kasus, saha Kecamatan Seririt miwah Kecamatan Banjar soang-soang siki kasus. Tiosan punika, kasus pasien COVID-19 padem taler maweweh adiri. Sekretaris Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Gede Suyasa matutang yening pasien lansia sane terkonfirmasi positif tur kantun ngamargiang isolasi mandiri padem ring jeroipun ring rahina Anggara Semeng. Sedurungnyane pasien puniki naenin karawat ring RSUD Buleleng salami awuku sesampun asil swab ipun kajantenang positif. Nanging ring tanggal 30 Agustus kadadosang budal santukan kajantenang sampun kenak. Pasien sane mayusa 80 puniki raris nglaksanayang isolasi mandiri, nanging ring rahina Anggara Semeng pasien padem lantur kapendem anutin protokol kesehatan COVID-19. Di Pengasulan ada salah seorang dari pasien yang meninggal dunia, ya. Dan kami saat ini sedang berkoordinasi dengan gugus tugas provinsi karena yang bersangkutan masuk rumah sakit umum daerah tanggal 22 dengan gejala pneumonia, kemudian demam, batuk, lalu juga punya penyakit hipertensi dan jantung. Usianya 80 tahun. Nah, kemudian lakukan swab, swab pertama, kedua positif. Namun tanggal 30 Agustus dibolehkan pulang karena menurut klinis yang bersangkutan sudah membaik dan tidak bergejala lagi. Oleh karena itu diisolasi di rumah. Jadi tanggal 30 sudah dipulangkan. Dalam bahasanya sudah boleh pulang kan, dari sakit dibolehkan pulang. Tinggal mungkin recovery yang perlu isolasi tambahan di rumah. Nah, saat isolasi di rumah, lalu hari ini meninggal. Tios maweweh kasus baru, gugus tugas taler nureksain wenten pasien sane sampun kenak, wenten 27 diri. Komang Yuda, Bali TV.